Wakontso pvanu hasibabu ndawe ya Rabbal Alamin. Angalia wadzadze wanu wakontso pvanu weshile mirongo yaho ya Rabbal Alamin. Angaliye makoko wanu wako ukantsi harumwa ze télé zahawo, ne ze YouTube, ne ze vidéo, ne ze télévision, ne ze Facebook, ili weshile mirongo yaho ya Rabbal Alamin. Angaliye majeni wanu no wadzadze ne makoko wako utowa ze mali zahawo hasibabu ndawe, wasaidiya misihiri. Wasaidiya misihiri, wasaidiya madrasa, wasaidiya zire, wasaidiya walo wawade, wasaidiya wapvahiziwa, wasaidiya djau, wasaidiya djau. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, wangaliye ze roho zahawo, ngapvo wadjo handza watowe, wasaidiye sha kwatsina ze mwaye hata vero kwatsina utsofanya. Ya Rabbi, wangaliye ze roho zahawo, ya Rabbi, wangaliye ze roho zahawo, wandru wanu piya, ne haina udjo vumbulwa pva, reka havumbuwa mwana utsi pvanu, reka havumbuwa mbaye utsi pvanu. Wangaliye madzina hawo, ro walo pvanu, ratso pvanu, wadjo uvumbulwa harumwa e Fatiha. Ya Rabbi, ya Rabbi, wangaliye hele dzitso la rehma laha. انظر إليهم بنظر الرحمة. Wangaliye hele dzitso la rehma laha. Wangaliye hele dzitso la rehma laha. بنظر الرحمة. Wangaliye heze rehma zahaho. Wangaliye heze rehma zahaho. Wanike taufiki. Urinike pvatsu sisi rizambao. Na wanu waishiya wadunga we Fatiha. No wavumbulwa no wadjo hidunga. Wanike taufiki, urinike taufiki ya hwenda Maka na Madina daima. Rende Maka na Madina daima. Rudwenda retufu, rudwenda rehedji. Rudwenda rehedji no fanya umra. Eka rifanye hatru urinike tsena rende rafanyilwe wasa wahafa. Urudi urinike rudwe fanyilwe wahafa, harimwa ze famiyi zahatru. Rudwe wafanyilwe re wavukisho makaburini waliyo. Rudwe wavukisho makaburini waliyo. Rinike ze mwaye izo ya Rabbal Alamin, ne ze bahati, ne ze shasi. اللهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام. اللهم كل من دخل في هذا الدعاء. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام. وزوار قبر نبيك عليه السلام. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام. Ridjeliye rende rabusu le bwe lahe Hajarul Aswad, dja urilwe lizingara dja ureli busu Hajarul Aswad. Urinike ze mwaye ne ze nvu ne ze possibilité hata ripviro wandru wala piya rudo pvira dja. Rewaswili hata le bwe wilo le Hajarul Aswad reli busu dja. Ya Rabbi, ya Rabbi, ridjeliye be izo piya Mngu wende ufanye. Kutsina zo ushinda. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ngarihomba. Leo mwezi montsi yaho mwezi mtrume yazalwa. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, leo mwezi montsi yaho mwezi mtrume yazalwa. اللهم يا ربي، يا رب، ارزقنا حج بيتك الحرام وزوار قبر نبيك عليه السلام. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام. اللهم ارزقنا السعي بين الصفا والمروة. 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 يا الله، يا الله، يا الله. Ngapvo wandru pvanu ikao wandru wahe eri darasa, wako handza ze darasa, wako uzishiliya. Walona wadzadze hawo mamasikini. Walona wababa hawo mamasikini. Walona makoko hawo mamasikini. Walona watswenda wahedji. Ngwawona ze niya izo ukao wanike mariziki wende wahedji, waridi wapvehe makoko hawo, wapvehe wabaya hawo, no wadzadze hawo. Na ukwatsina ze ndziya, kwatsina ze mwayi. Sha Mnyezi Mngu izo wandzao kun fayakun. He masihu ya leo matukufu yanu usiku wa leo, harimwa mwezi mtrume yazalwa. Wabuliye mariziki ya halali ya mali mendji, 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 mendji ya halali, ne ze ndziya, ne ze taratibu za uhenda hedji, ne waridi wapveho wadzadze hawo, ne makoko hawo, no wababa hawo. Haina ulona koko hahe, au mbaya hahe, au mdzadze hahe, au koko hahe, au mbaya hahe, au mdzadze yahafa. Wadjaaliye wende wahedji, uridi wanike ne ze mwayi, wende wafanyilwe wahafa wauze hedji tsena, ziwavukisho makaburini wende. يا أكرم الأكرمين. يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين، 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 ارزقنا، ارزقنا حج بيتك الحرام، ارزقنا حج بيتك الحرام وزوار قبر نبيك عليه السلام. اللهم ارزقنا الحج والعمرة دائما مع آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وبناتنا أهلنا إنك بالإجابة جدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. Baada yahe Fatiha makhsus, ngaridjo ndjiya oharimwa ze Fatiha ndraru apvasa yinu, zambwao Fatihatu Salatul Habibi wa Qadail Hawaiji bi Salatil Habibi. Ngarindjiyao harimwa ze Fatiha ndraru apvasa yinu, zaheze haja zahatru, neze mashakili rilo nizo, neze maradhi, ze mbwade rilo nizo, no wandzo wazaye, no wandzo wana, no wandzo hazi, no wandzo mapapiye, no wandzo maesha, no walona ze blocage, walona masahiri, walona piya. Apvasa ngaritowo ze Fatiha ndraru izo, zambwao Fatiha zahe swalatu nabi, sha rika utrende ritowe ila ya mwando, ila rika hitowa makhsus, ila spécial, ya hedji na umra, ila fatiha spécial, rangu leo le kaburi la mtrume ndapvo lakaubulwa, nasi ngasina 8 mois kalidjaka labulwa, kapvatsi mndru yakaudjo undjiyo harimwa e raudha, leo ndapvo yakaubulwa usiku wa leo, mwezi montsi yaho mwezi mtrume yazalwa, reka utrende ritowe fatiha ila Mngu yarikusudiye, rasi ro wana, ro wandru washe, reze fami, rende hedji, owahafa, watsuwahi wahenda, Mngu arinike mali na mwaye, rende rawafanyiliye ze hedji zahao, sha mndru utrende ha hedje yahahe randzi, nge hwende uhedjiza mndru. Ika kutsudjuwa henda ngawe na udhuri, mndru djuwa harumwa mndru, henda hedjiza mdzadze haho yo ukiri, ika we kudjenda uhedji, raha kutsuhenda, ngodjo djo urume mndru ka yahedjize mdzadze haho, au yende yafanyiliye mbaba haho hedji, au yafanyiliye koko haho yo ukiri, uwone mndru pvokao hasa hende hedji, hasa hende umra, uka tsikandza ufanyiliye mdzadze hangu umra, yo ukiri. Utsikandza ufanyiliye mbaba hangu hedji, yo ukiri. She ndjema ndeka wewe wawe, hwende hedji, urudi hwende huwafanyiliye. Bismillah, ya mwando yambwao Fatihatu Salatu Nabi. Watukufu, bismillahi rahmani rahim, na mdjiconcentré mdo ishe izo nambao, mdjiconcentré mdo pvoshela izo nambao. Ze fatiha ngizo ndraru, ngarandisao ya mwando, na mdjiconcentré watukufu, ngarandisa e fatiha ya mwando, ngamwandzo mdjiconcentré mdo pvoshelea izo nambao. Na mdo pvoshele makalima ndjoka uyamba pvanu pvasa, harimwa e fatiha ya mwando yi. Yinu hambwa Fatihatu Salatul Habibi wa Qadail Hawaiji bi Salatil Habibi. Inu fatiha, Mngu arinike ze haja zahatru, heze fadhila, neze baraka zahe swala ya mtrume. Eyo ndaivi, ngapvo dua tsaila bese ngamwishele wakati mwaka watoto, mwandiso ishe dua iyo, halafu nde fatiha yo ridjoka itowa pvasa. Ndaila ridungo hamba, اللهم صل على محمد، صلاة تنجينا, bese ngamwishele. Ye udjuwe dua iyo ngudjo tape pvala, halafu ye ndiyo mwandzo nimtafsiriyeni, e maana he dua iyo, halafu ngarandzo riisome e fatiha iyo apvasa randzi, yo ndiyo ritrendo randisi. Swala ya uswaliya mtrume, Mngu adjaaliye ye swalatu nabi iyo, ye swalatu nabi iyo ike sababu, yaani Mngu yaritowe ze tabu. Ye swala yo ridjoka hiswaliya mtrume apvasa e fatiha he swala iyo, ike sababu Mngu arinike ze haja zahatru. Mngu arinike maesha mema, arinike unono ze haja izo, yo hambwa Salatul Habibi, Salatul Habibi wa Qadail Hawaiji bi fadli Salatil Habibi. Yaani ndaila pvoko ndo hamba, اللهم صل على محمد. E Mnyezi Mngu swaliya mtrume, ani صلاة تنجينا من جميع الأهوال والآفات وتقضي بها وترفعنا بها أعلى الدرجات. وتستر بها عيوبنا. Bese ngapvo mndru dungo ishiye ye dua iyo, bese ngamwisheleao, ye mndru yaparo ishe dua iyo, اللهم صل على محمد، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات. Hata makoko wodjuwe dua iyo, hata harimwa ze uradi wadungo soma pvo maharibi, ye dua iyo wodo isoma. Sha owendji kwatsudjuwe maana pvale. Ila ngamba wotsi, basi ngamwandzo nimtafsiriyeni, ye fatiha ritrendo ritowa pvasa iyo. Basi nde fatiha iyo ritowa pvasa. Ila ngapvo makoko wendji wodo some dua iyo, hata wabaye, wababa, hata mondziani wandru wendji, wodjuwe dua iyo, hata harimwa ze uradi, hata wado soma, harimwa ze wadhwifa zahao waka udo soma, wakati wakane dua iyo wado soma. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا من جميع الأهوال والآفات وتقضي بها حوائجنا وتستر بها وترفعنا بها أعلى الدرجات وتقضي. Ani ye dua iyo, wandru wado some dua iyo. Basi e maana wendji ni e dua iyo, yo ndiyo ritowe fatiha pvasa. E maana yapvo, ngwambo kana, اللهم صل على محمد, Mnyezi Mngu swaliya mtrume, umnike ze salamu ne ze amani, صلاة. Ye swala iyo riswaliya wapvasa yahe fatiha iyo, تقضي بها حوائجنا. Urinike ze haja zahatru. Subhanallah. Tani, ile komendrini, yani صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات. Ye swala iyo ike sababu urihifadhwi, ike sababu urihifadhwi ne makafa من جميع الأهوال. Subhanallah. Nde ze tabu za duniani, ne maesha ya duniani madziro, ne ze blocage za duniani. Allahu Akbar. صلاة, ye swala riswaliyao mtrume apvasa he fatiha yinu, تنجينا, ye swala iyo, bo Mnyezi Mngu, ngarombao Mngu, karitsomba mtrume, ngarombao Mngu, e yamba rimswaliye, halafu ngarombao Mngu ka, ye swala riswaliyao mtrume apvasa, djaili ye swala iyo, تنجينا, ye swala iyo, ike sababu, irihifadhwi, ne ze tabu za duniani, والآفات، والأهوال, ne ze problème za maesha. أهوال والآفات, yani, nde ze problème za mariziki, problème za dunia, problème za ho wana, owatso uzaya, owangamia, owalo wawade, yani, ye swala iyo ridjoka iswaliya pvahe fatiha, urihifadhwi ne ze problème za duniani zi. وتقضي بها الحوائج، حوائجنا, urinike ze haja zahatru, he swala iyo tsena. Allah, he swala riswaliyao mtrume yinu, bweshe maana he dua iyo, udjaili ye swala riswaliyao mtrume yinu, urinike ze haja zahatru, he swala iyo. Kondo amba rimswaliye mtrume, bahi tsorenge swala iyo ramswaliya, yende ya régler ze problèmes zahatru. Allahu akbar. وتقضي بها حاجاتي. Ye swala iyo tsoirenga, uinike mtrume, uridi widjaile ze baraka zahe swala iyo irendedje, irinike ze haja zahatru. وترفعنا بها أعلى الدرجات. Ye swala iyo tsena riswaliyao mtrume apvasa inu, uriheze daraja za dju duniani na akhira, uritukuze, rasi ro wana, ro wandruwashe hatru, ro wandruwaume hatru, tsoritukuza uriheze dju, ra duniani ra akhira, ritsiparwa na aibu, sha ndo riheza dju, ye maadui na wado riwona retukuha, ye maadui na waone malaho yahatru yahe dju, uriheze ze daraja za duniani na akhira ndjema, he swala iyo ridjoka uswaliya mtrume apvasa, ridjoka humswaliya. Allahu akbar. Ya salam, ya salam. وترفعنا بها أعلى الدرجات. الله أكبر. وتقضي بها الحاجات. وتستر بها عيوبنا. Ye swala ya mtrume iyo ridjoka humswaliya apvasa he Fatiha iyo, udjailiye Fatiha iyo, yende yabaye ze aibu zahatru. Allah, تستر بها عيوبنا. Yende yarisitiri ne ze aibu zahatru. Si wanadamu. Haina mndru ngena aibu, basi djailiya ye swala iyo, yende yarisitiri ne ze aibu zahatru bo Mnyezi Mungu, tsodjailiya ye swala iyo uswaliyao mtrume, rimswaliyao, ye swala iyo yende yarisitiri ne ze aibu zahatru, ye mndru uswaliyao mtrume. Pvoko lazima Mnyezi Mungu ngudjorenga, pvoko yende hamba riswaliye mtrume. Pvatsu rimswaliya, ngudjorenge swala iyo. Pvatsu ngarambiao Mngu ka, ye swala iyo kangehe yawo uinike mtrume, sha ridi tsena uidjailiye, iritole ze tabu zahatru. Allah, ridi udjaile swala iyo tsena, iridi iritole ze mbwade. وتشفي بها الأمراض, ipvonese walo wawade. Subhanallah. تشفي بها الأمراض, ye swala iyo ike sababu owalo wawade wapvone, haina ulo mwade, ze mbwade zipvone, ye ulo na maradhi zilawe, haina ulo na haja, umnike haja. Allah, angaliye dua ndjema yambwao Salatul Habibi. Na pvo ngapvo wandru wendji, waukana ye dua iyo wandzika harimwa papier, haushiyo mndru iwona, sha pvale mndru katsurambuwa ngutsosoma. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي بها حوائج وتستر بها وترفعنا بها على mndru kutsosoma basi katsuelewa. Sha pvaha inu ndapvo mwandisa uelewa. Ah, ila swala ya ukana hoheya, sha iheye na utowa ze tabu zahaho, ihunike unono, ihunike baraka, ihunike dja. Bismillah, yo nde Fatiha mwando ritowao. Bismillah. Aya, ngarandisa yo Fatiha yi. Nyinyi haina mndru ngutsodjo do swaliya mtrume, nyinyi haina mndru ngudjo do swaliya mtrume, yeomba ze haja zahe. Bismillah. Ndiyo, haina mndru ngudjo do swaliya mtrume yeomba ze haja zahe. Haukaya ye Fatiha ndiyo ritowao. Nde Fatiha he dua iyo, ya ukana ika ngo swaliyo mtrume ze swala zila ngaziheyao, halafu Mngu yado unika ze haja zaho. Mngu yado uhifadhwi ne ze mbwade. Mngu ya uhifadhwi ne ze maradhi. Mngu ya hunike maesha mema. Mngu ya hunike djao. Mngu ya nike mwana. Yaani, ngotsaho Mngu yado unika direct wakati ula uswaliya mtrume, Mngu ya hwandzishiya ze ndrongo. Wakati ukubaliya mdjo unika mwana. Ehe. Ketswandza ye dua ihise. No. Ze ndrongo zido andziho wakati ula womba we dua صلاة تنجينا. Yudo uhifadhwi direct wakati ula. Mngu utrindie sa tsikubali mdjo unika mwana. Tsikubali ngodjo hundra nyumba. Tsikubali ngodjo hundra mapapier. Tsikubali ngodjo hundra santé. Tsikubali ndekeli ya izo. Mndru nado swaliya mtrume apvasa, mndru yeomba ze haja zahe. Bismillah. Haina mndru natsodo swaliya mtrume yeomba ze haja zahe. Commentaire, uswaliye mtrume, utre ze haja zaho. Mnyezi Mungu mi fulani nike ze haja zahangu. Allahumma Mnyezi Mungu he swala ya mtrume inu, nitole ze tabu zahangu. Ah, he swala ya mtrume inu, djaile mwana kedja. Ndiyo, na mwishiye ndro. Ye ze ndrongo ndizo, he swala ya mtrume inu rimswaliyao, djailiya, ishiya, صلاة. Yapvo ye ze ndrongo ndizo, he swala ya mtrume inu rimswaliyao, he swalatu nabi. Mrado mbekeli, he swalatu nabi inu, djailiya ye swalatu nabi inu, yikaye maesha yahe mwana umtowe harimwa ushamfu. Djailiya ye swalatu nabi inu, yikaye unono, mdzadze ulo na paralysation yapvone. Djailiya ye swalatu nabi inu, mbaba yalo na problème ya diabète yapvone. He swalatu, ndiyo, ele kalima ndilo, he swalatu nabi. Ne mwishiye ndro ye Fatiha namna mndru yadjo do omba, ika ngotro commentaire ngo swaliyo mtrume, اللهم صل على محمد, utriye. He swala ya mtrume inu, djailiya djao. He swala ya mtrume inu, djaile mwana hangu ntsudjuwa ndopvi, ya hundre mndrume. He swala ya nabi, ndiyo, swalatu nabi, na do timizi, he swalatu nabi. He swalatu nabi inu, djailiya e mdrumshe hangu, yake mwema djao, yake mnono, ya hundre mariziki, awe mdrume hangu, awe mwana, ngudjo do trayo. He swalatu nabi inu, halafu we swaliya mtrume. He swalatu nabi, we swaliya mtrume, wekaza ze ndrongo zaho, rekaza ye mwana, rekaza he mdrume, rekaza mdrumshe, tsodo zikaza uhenda. Bismillah, na rendza tu. Ika nganyi tayari, ngodjo tieje, emu yapvo none ika nganyi tayari, ngarandisao ye Fatiha ya mwando, yahe swalatu nabi, yo hambwa nde swalatu nabi, Mwenyezi Mungu arinike ze haja zahatru he swalatu nabi, yarinike unono he swalatu nabi, yaritole ze maradhi he swalatu nabi, yarinike maesha mema he swalatu nabi, haina wandzo uyazaye, Mwenyezi Mungu adjaanlie yazaye he swalatu nabi, haina ulo na haja, Mwenyezi Mungu amnike ze haja zahe he swalatu nabi, hauka Mtrume alayhi swalatu wassalam nde yazamba harimwa hadithi, ya ukana eka mndru nguswaliyo Mtrume hakuu, Mwenyezi Mungu ye usaidia mndru, hautoleya ze tabu zahaho, hautoleya ze hamu ne ze soucis, Mwenyezi Mungu hudjaaliya hulipvize deni, hukana ze haja za Mungu ye hunika. Hayizo ye swalatu nabi yinu, Mwenyezi Mungu adjaanlie swalatu nabi yinu, ike sababu ze ndrongoo zahatru pia zike ndjema, ye maesha, wana, bismillah. Nde swalatu nabi, nado hamba, mndru nado swaliya Mtrume, mndru atsodjo mbela basi, mndru ngudo swaliya Mtrume, no hamba zikaba, na mi nende naye dua. A'udhu billah, ngodjo do Allahumma salli ala Muhammad, nge utiye he swalatu nabi yinu, rinike maesha mema, he swalatu nabi yinu, djela mdzadze uwade ula lonu Mungu mnike unono. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. He swalatu nabi yinu, djela nihundre mndru mme wa kheri wa sitara. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam. He swalatu nabi yinu, djeli yemba hazini tsahao ila nende nakubaliwa hazini. Allahumma salli Muhammad, Allahumma salli Muhammad. He swalatu nabi yinu, djele mwana Mwenyezi Mungu djela yaredjee dahoni yadje yahundre mndru mme wa dini wa Islamu, mtowe ze fikira mbi. Allahumma salli Muhammad. He swalatu nabi, yo nde namna ze habari zendao. Sa tsimwelezani. Bismillah, ngarendao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بفضل صلاة النبي. ببركة صلاة النبي. بفضل صلاة النبي. ببركة صلاة النبي. برحمة صلاة النبي. ببركة صلاة النبي. بفضل صلاة النبي. وقد أمرتنا في كتابك وقلت إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد صلاة النبي، صلاة النبي. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي محمد صلاة تنجينا. اللهم صل على النبي محمد صلاة تنجينا من جميع الأهوال والآفات. صلاة تنجينا من جميع الأهوال والآفات. اللهم صل على النبي محمد. اللهم صل على النبي محمد. صلاة ترفعنا بها أعلى الدرجات. اللهم صل على النبي محمد. اللهم صل على النبي محمد. صلاة تقضي بها حوائجنا. اللهم صل على النبي محمد. اللهم صل على النبي محمد. صلاة تستر بها عيوبنا. اللهم صل على النبي محمد. اللهم صل على النبي محمد. اللهم صل على النبي محمد. صلاة تفرج بها همومنا. صلاة, udjo uritowa ze hamu ne ze soucis ne ze tabu. صلاة, udjo urinika maesha mema na unono na mariziki. صلاة تفرج بها همومنا. اللهم صل وسلم على النبي محمد. اللهم صل وسلم على النبي محمد. صلاة تفرج بها همومنا وتنفس بها كروبنا. اللهم صل على النبي محمد. اللهم صل على النبي محمد. اللهم صل وسلم على النبي محمد. اللهم صل وسلم على النبي محمد. صلاة تشفي بها مرضانا وأمراضنا. اللهم صل على محمد. Swala ikao ngodjo ritoleya ze mbwade ne ze maradhi za diabète, cancer na taabu za tension na maradhi za hitswa, za damu, za ziungo. Piya swala iyo ngodjo ritoleya ze mbwade izo he swala iyo. اللهم صل وسلم على النبي محمد. صلاة تشفي بها جميع مرضانا، تشفينا من جميع الأمراض وتشفي بها جميع أعضانا. اللهم صل وسلم على النبي محمد، تفرج بها الكروب. صل وسلم يا رب, uswaliye mtrume na swala na salamu, swala ikao ngaidjo udébloquer haina ndrongo rizandzao za bloquer haza he maesha, au ndrongo zaho wana za bloquer, au zaho wandruwashe hatru, au zaho wana, au za ze famille, au zaho wandru waume, au zahe famille, au ndrongo ndjema radjo zitsaha sontsi pia mndru pvanu za bloquer, dje ile swala iyo yende ya débloquer. اللهم صل وسلم على النبي محمد. صلاة تفرج بها الكربات. صلاة تفرج بها الكربات، صلاة تفرج بها الهموم، صلاة تفتح لنا أبواب الرزق، صلاة ikao ngaidjo ubuwa ye milango yahe mariziki. Ya Rabbi, swaliya mtrume, umnike swala na salamu, swala ikao ngaidjo uka sababu yiribuliye milango ya mariziki mendji, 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 ya halali, ya baraka, mali indji ya halali, na unono, na maesha, na majumba, na magari, na baraka, na imani, na dini, na hwandza dini, na, ya Rabbi, اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا محمد. صلاة ترزقنا رزقا كثيرا بها، صلاة بها ترزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. يا نعم المولى ويا نعم النصير. صل وسلم على النبي محمد. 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 Swala ikao ngodjo ritoleya e madhambi yahatru risamihiyo. Swala ikao ngodjo ripvanguliya e madhambi yahatru. Swaliya mtrume na salamu umnike. Swala ikao, he swala iyo, ngodjo ripvanguliya urisamihi e madhambi yahatru sontsi piya rayafanya rasi ro wadzadze hatru na wababa hatru. Swala ikao ngodjo riheza daraja urinike umri mwindji. Swala ikao ngedjo uka sababu urinike maha mindji ya umuri na unono na baraka. Swala ikao ngedjo uka sababu rihundre ze neema zo kabrini, maze makaburi yahatru yake oharimwa ze jardin za mbepvoni. Swala ikao ngedjo uka sababu ze ndjema zahatru zishinde zembi. Swala ikao ngedjo uka sababu rihundre shifaa ya mtrume. Swala ikao ngedjo uka sababu ripviro harimwa e sirati hama upvenyi كلمح البصر. Swala ikao ngedjo uka sababu ridunge sina mtrume wa mwando rindjio harimwa e Jannatul Firdaus al-A'la. اللهم صل وسلم على النبي محمد. اللهم صل وسلم على النبي محمد. اللهم صل وسلم على النبي محمد كما أمرت أن يصلى عليه، وصل وسلم على النبي محمد كما ينبغي أن يصلى عليه، وصل وسلم على النبي محمد كما أمرت أن يصلى عليه، وصل وسلم على النبي محمد عدد خلقك. اللهم صل وسلم على النبي محمد عدد خلقك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم على النبي محمد كلما غفل عن ذكرك الغافلون، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم على النبي محمد عدد النجوم وعدد زبد البحر وعدد الرمال. صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا محمد ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. اللهم صل وسلم على النبي محمد ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. اللهم صل وسلم على أكرم خلقك وعلى أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على النبي أبا القاسم، أبا القاسم، النبي الكريم، النبي الأمي الذي علم العلماء، النبي الأمي الذي علم العالم، النبي الأمي الذي علم العالم. اللهم صل وسلم على النبي محمد. اللهم صل وسلم على النبي محمد البشير النذير السراج المنير، السراج المنير، البشير النذير، البشير النذير، الماحي الذي يمحى بها ذنوبنا، العاقب هو النبي، لا نبي بعده، صلى الله على النبي محمد العاقب. لا نبي بعده هو العاقب. صل وسلم على النبي محمد الحاشر الذي يحشر الناس تحت قدميه. اللهم صل وسلم على النبي الكريم، أول من يأتي إلى باب الجنة، أول شافع وأول مشفع. صل وسلم وزد وبارك وبارك على حبيبنا ونبينا محمد، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي بها حوائجنا، وتستر بها عيوبنا، صلاة تشفي بها جميع أمراضنا، صلاة تقضي بها حوائجنا، صلاة تفرج بها همومنا، صلاة ترزقنا بها حج بيتك الحرام وزوار قبر نبيك عليه السلام، صلاة تيسر لنا أمورنا وتفتح لنا أبواب الخير، صلاة تغفر لنا بها جميع ذنوبنا، صلاة ترزقنا بها الجنة، صلاة تجعلنا من أهل الخير والصلاح، صلاة ترزقنا الخير والصلاح، صلاة ترزق لكل عازب زوجا، ولكل عقيم أولادا وذرية. Swala ikao ngedjo utsongeza haina utsuzaya yazaye. Swala ikao, ye swala iyo ngedjo udjaaliya itowe ze mbwade haina ulo na kyste hombani, au ulo na fibrome, au ulo na maradhi ya tabu za mziya tso uswali, djaaliye swala inu riswaliyao mtrume inu, ikaye sababu itowe ze mbwade izo haina utsuzaya yazaye, na haina yazaya yadjwandza zaya tso udjo uzaya, ye swala iyo ike sababu yazaye. Haina ulo na problème reka mdrume, reka mdrumshe za uzaya, umtole ze tabu izo, ye swala iyo ike sababu ye wandzo hazi yahundre, wandzo mapapier, wandzo nationalité, wandzo séjour, wandzo récépissé, wandzo msafara, wandzo visa, wandzo diplôme, wandzo permis, wandzo kodi, wandzo maesha, wandzo mdrume, wandzo wana, wandzo hazi, wandzo haina, wandzo msafara, maesha, unono, baraka. Ye swala iyo, صلاة وتسليما يليقان بمقام أمين الأنبياء والمرسلين. صل وسلم على نبينا محمد صلاة وسلاما، صلاة وتسليما يليقان بمقام أمين الأنبياء، يليقان بمقام أمين الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصل وسلم، وصل وسلم صلاة تؤلف بها قلوبنا، وترزقنا بها حوائجنا، وترزقنا بها رزقا كثيرا بغير حساب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. بسم الله. Resa ritowa e Fatiha ya mwando. Ikao karina urenga wakati mwindji leo ramba ngasina Fatiha ndraru basi. Pvandapvo riziye e darasa ridje rendeleye maudu au ka leo usiku wa Fatiha ndraru basi. Apvasa inu ngaridjo ndjia oharimwa e Fatiha e ya pvili, kapvatsi za ulatsa wakati. Resa ritowa ye Fatiha e ya mwando, yambwao فاتحة صلاة النبي الكريم وقضاء الحوائج ببركة وفضل صلاة النبي. Resa ritowa ye Fatiha ya mwando, ya Mnyezi Mungu adjaaliye swala iyo ike sababu Mungu yaritole ze tabu, ye swala iyo ike sababu Mungu yarinike ze kheri, ye swala iyo ike sababu Mungu yaritole ze tabu. Ngarombao Mungu he swala ya swali ya mtrume, hauka hamba ye uswali ya mtrume, إن الله وملائكته يصلون على النبي. Ngaridjao harimwa e Fatiha ya pvili, apvasa ngasina trois Fatiha, sa ritimize ya mwando, ika ritimize Fatiha, yapvo sitsoziya e darasa leo, tsi darasa indji, leo ngasina Fatiha ndraru basi, rizitimizi, riziye, darasa ngedjoka wakati ngwapvi. Bismillahi, ngaritowe Fatiha ya pvili. Ye Fatiha ya pvili nda ipvi, ye Fatiha ya pvili, yinu ngaritowa Fatiha ha kalima dzima basi. Kalima dzima basi, nde Fatiha ya pvili, le kalima ilo lo hambwa, يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. Mtrume صلى الله عليه وسلم harambiya ukana, ألهجوا بيا ذا الجلال والإكرام. Yo hadithi sahihi, ilo harimwa eziyo, Sahihi Bukhari, Muslimu, Nasai, Ibn Majah, ngodjo parisa. Mtrume hamba, ألهجوا, yani namrekiyo swafi. Namrindritse ze mbingu, namrindritse ye ardhwi, Na mdidimise ye duniya yinu, he le kalima ya Dhal Jalali wal Ikram. Ani eka ngwambo le kalima yilo, halafu ze mbingu zo ndo rindrindra djau. Ya Dhal Jalali wal Ikram. Utsilambe secret. Ngapvo ila Mnyezi Mungu yamba ukana ادعوا الله تضرعا وخفية. Na mwombe Mnyezi Mungu hamwemwe una tartibu, ukentsi tartibu, uda wawe sha uombe Mungu. Iyo indrwadji. Sha ngapvo yinu tsena Mtrume Abdi hamba alhiju, ye maana alhiju, yo swauti, na kiyo, na fidjo, ili irindritse ze mbingu ne ze ardhi. Hayizo apvasa yinu, ngariombao ye Fatiha ya pvili, ngasina Fatiha ndraru basi, riziye, leo karina ka wasuli 2 heures de temps, yo kapvatsi, rizi Fatiha ndraru zinu riziye. Fatiha ya pvili apvasa le kalima ndilo, يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. Yapvo apvasa ze commentaire piya le kalima ndilo. Eka ngotriyo j'aime ho rohoni le kalima ndilo. يا ذا الجلال والإكرام. Eka ngotape j'aime le kalima ndilo rohoni. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. Yeka hwamba le kalima ilo, ngandzo ulambe, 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 après, uombeleze haja zaho. Ana mi nendelea ye dua yahe يا ذا الجلال والإكرام. Ngamwendelee Fatiha, mi mamdjo do towa ye madzina ne ze swifa za Mungu zahe يا ذا الجلال والإكرام, mamdo vumbua ze swifa na urenda dje na humswifu na uvumbua, pvanu nyi mdo hamba يا ذا الجلال والإكرام. Halafu mrerediye ombelea. Apvo mndru nde udjuwe ze haja zaho djo ka udo ombelea. Ngodo tiya يا ذا الجلال والإكرام, werediwe, ngoyambo, combien fois? Pas de, pas fixe, ketsina fixe uka ngo 10 fois, 20 fois, c'est toi. Ngodo hambo mbapvi ti, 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 après, utiye haja zaho. Après, uredi ucontinue. يا ذا الجلال والإكرام. Yapvo eka hutiya commentaire, sho mahala uliyo ngandzo udo hamba tsena uhanywanyi. Ngandzo mahala uliyo udo redi uhamba uhanywanyi. Hauka Mtrume hamba, buwa le dji laho wambe. Hayizo sheleka ngawe ho salo utsike mhara subuti uheze le dji laho. Hukantsi ngo ishiliyo ngo toko mantsha e hanywa tsena rudi udo hamba e hanywani. Ngawe ho shambroni, besho e mwana lala, do hamba يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. Yo kena humla mwe mwana. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. Hayizo, tsido ka ngo toko commentaire, ba sauti ya James, ngarudi tsena hanywani udo hamba يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. We ombeleze haja zaho, reka harimwa commentaire, reka ndo hanywani, reka ndo rohoni, tsodo yamba, we yamba, we yamba, après, mri ombeleze haja. Bismillah. Ngaridjo harimwa Fatiha ya pvili. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فالق الإصباح. الحمد لله خالق الكون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله، يا الله، هذا يوم أول من شهر ربيع الأول، شهر ولد الحبيب. Ya Allahu, unu nde usiku wa mwando, gharratu, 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 wa ghirra, wa gharratu shahri Rabiul Awwal. Leo nde usiku wa mwando, mwezi montsi yaho mwezi wa Rabiul Awwal, wa djailiya yakauzalwa ye mtrume wahatru. Mwezi kawo ze mbingu zibalwa ye madjini wabaziziwa.